wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat-Nya pada kita semua. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali dalam kegiatan, salah satu kegiatan kita di sini kebetulan bertempat di rumahnya Ananda, keluarga amat nugraha, yang mana Ananda kita ini insya Allah akan melaksanakan ibadah umroh insya Allah besok. Mudah-mudahan kepada Ananda akan diberikan kelancaran wa alihi wa sahbihi wa auladi sama suriyati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadyi. Wa la tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaysara minal hadyi. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin bil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Tilka asyaratun kamilah. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha
ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal askani fahum muqamahun. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan wa akshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah isja'ahal mursalun is arsalna ilaihi musnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bisalisin bisalisin faqalu